Witam serdecznie na kanale kuchniamagdy.pl. Dzisiaj przygotujemy sernik słonecznikowy. Na początek blaszka i spód. Ogólnie do ciasta potrzebujemy 40 sztuk herbatników maślanych. 20 sztuk zużyjemy na spód, a 20 na górę ciasta. Do prostokątnej foremki o wymiarach 24 x 38 cm wykładamy około 20 sztuk herbatników maślanych. Około, bo wiadomo, że herbatniki w zależności od producenta mają różne wielkości. Jak wyłożymy cały spód foremki, odkładamy go na razie na bok, żeby zająć się masą serową. A do niej potrzebujemy 1 kg twarogu sernikowego z wiaderka, 200 ml śmietanki i kremówki 30%, 200 g cukru pudru, 3 łyżek żelatyny, 100 ml wrzątku do zalania żelatyny i 400 g słonecznika łuskanego. Na początek na patelnię wysypujemy 400 g słonecznika łuskanego. Włączamy gaz. Na początek niekoniecznie, ale potem musimy go mieszać cały czas, żeby słonecznik się nie przepalił i prażymy go na złoty kolor. Po uprażeniu wyłączamy gaz, słonecznik przesypujemy, chociaż niekoniecznie, do innego naczynia i studzimy go. W nowym naczyniu po prostu szybciej wystygnie. A jak już wystygnie, przerzucamy go do malaksera, blendera lub innego naczynia do siekania i rozdrabniania. Jak Państwo widzą, u nas jest blender funkcją siekania. I musimy teraz ten słonecznik zmielić. Mielenie u nas zajęło dość długi czas, ponieważ mieliliśmy, ściągaliśmy ze ścianek, następnie znowu mieliliśmy. Forma piasku jeszcze nam nie odpowiadała, więc dalej mieliliśmy, a żeby uzyskać konsystencję takiej pasty, która będzie kleić się w palcach. Tak jak tu w tym przypadku Państwo widzą, to jest już pasta, która lekko klei się w palcach. Słonecznik możemy zostawić. Zajmujemy się teraz żelatyną. Do miseczki wsypujemy 3 łyżki żelatyny, zalewamy 100 ml wrzątku, czekamy aż żelatyna napęcznieje, a następnie mieszamy ją do rozpuszczenia w wodzie. Żeby następnie zostawić ją do wystudzenia, ale pamiętajmy, żeby od czasu do czasu przemieszać, żeby się nie zbryliła. A teraz miska, do której dajemy 200 ml śmietanki i kremówki 30%. Włączamy mikser i miksujemy, ubijając na bitą śmietanę. Ta śmietana musi być mocno schłodzona, bezpośrednio wyjęta z lodówki. Po jej ubiciu zostawiamy ją na chwilę na bok, żeby wziąć sobie drugą miskę, do której dajemy 1 kg twarogu sernikowego z wiaderka. Dorzucamy 200 g cukru pudru oraz całą ubitą wcześniej bitą śmietanę. I łączymy składniki ze sobą. Proszę Państwa, te 200 g cukru pudru jest ilością orientacyjną. Jedni z nas lubią sernik mniej słodki, drudzy bardziej słodki, więc ilość zależy od Państwa. Państwo muszą spróbować tą masę i stwierdzić, czy dajemy mniej, czy może dorzucamy więcej tego cukru pudru. Myśmy połączyli składniki i w tym momencie zaczęliśmy dodawać 400 g słonecznika, który wcześniej przygotowywaliśmy poprzez zmielenie. Dodajemy partiami i mieszamy wszystko na gładką masę. Masa jest prawie gotowa. Potrzebujemy jeszcze teraz dolać żelatynę.
ale najpierw zahartujmy sobie ją, czyli wrzućmy do niej 1-2 łyżki masy, wymieszajmy z całością. Zahartowanie żelatyny pozwoli nam na uzyskanie gładkiej masy bez grudek. Teraz tak zahartowaną żelatynę możemy dolewać powolutku do naszej głównej masy. Dolewając pamiętajmy o mieszaniu, o wymieszaniu spodu i boków. A kiedy wszystko dokładnie wymieszamy, możemy wrócić do naszej foremki z wyłożonym spodem z herbatniku i przerzucić tą masę na ten spód. Następnie masę rozprowadzamy równomiernie po spodzie i wyrównujemy. Na tak wyrównany wierzch ciasta, tej masy, wykładamy kolejną partię herbatników maślanych. Jest ich około 20 lub mniej lub więcej, tak jak Państwu mówiłam, w zależności od producenta, którego wtedy różnią się wielkością oraz ilością. Całość wyłożona, lekko dociśnięta, odkładamy do lodówki. Na czas przygotowywania, polewy czekoladowej. Na koniec musimy zrobić polewę czekoladową, do której potrzebujemy 2 czekolad mlecznych, około 6 łyżek mleka i 50 g słonecznika łuskanego. W kąpieli wodnej, czyli garnek z wodą, nad tym stoi miseczka, podgrzewamy od spodu, natomiast do miseczki dajemy 2 czekolady mleczne, dolewamy około 5-6 łyżek mleka i podgrzewając rozpuszczamy czekoladę, tak żeby połączyła się z mlekiem. Jeżeli polewa będzie za rzadka, dodajemy czekolady, jeżeli za gęsta, dodajemy mleka. Konsystencja, którą chcemy uzyskać, jest taka, jak Państwo tutaj przed chwilą widzieli. Całość razem z garnkiem zdejmujemy z gazu, stawiamy sobie na stole i dosypujemy 50 g słonecznika łuskanego. Te 50 g możemy sobie uprażyć, bo on musi być uprażony, razem z tamtymi poprzednim słonecznikiem. Pamiętajmy wtedy, że po uprażeniu musimy odebrać, żeby całość nie wsypać do zmielenia. Po dodaniu słonecznika mieszamy razem z gorącą polewą i taką gorącą polewę ze słonecznikiem wymieszanym rozprowadzamy po powierzchni herbatników. Na koniec musimy je włożyć do lodówki tak na minimum 12 godzin. W ten sposób herbatniki zmiękną, połączą się smakiem z całością i ciasto będzie nieziemskie. A po 12 godzinach ciasto wyjmujemy i się nim delektujemy. Ja żegnam się z Państwem, zapraszam na kolejne przepisy i porady na kuchniamagdy.pl.